Eka ya Edson Tumwesige n'emwe aha maka g'abantu agaataahiriirwe enjojo zikaita abantu baabo n'okushiisha ebintu byabo omu disiturikiti eya Buliisa. Tumwesige ori omutuura wa Kikookye omu muruka gwa Bugana naagira ngu enjojo mukaaga zikaita omuhara Bridget Katurinde obu zaamushangire omu musiri oguri kiromita ina okuruga aha irindiro ry'enyamaishwa erya Bugungu Wildlife Reserve. Ha Health Centre ya Bugana Kikyoko tiharimu park nahabwekyo enjojo ezo zikarumba zaija zatandika kurya muhogo mwange. Okubanza buzariire zikarya ika ebiri z'omuhara wange ogwo yandekere zagaruka omu kurya niho zamwisiire nakyabanja. Omu njojo mukaaga emu ekaba n'omwana niyo yasigaire yamurora yamwita baitu okumwita okwo ekamwita kubi ekamwita nemucwamu ebicweka byayo eby'ensoni n'ekigere. We Bridget atafe kurungi, akafa kubi muno muno, kandi Bridget ogwo yaleka omwana w'emyaka 2. Tukusaba gavumenti erore mwana wa Bridget emuyambe. Hati buli nyobede nkusaba buyambi, munyambe owo mwana ono mwana waye akansigira wa myaka 2. Abeebembezi enshonga z'enjojo bazigambireho bati: Elephants have killed 5 people in a very short space of time. Kandi ekizibu ekitwina obu tukucontactinga ba rangers tubagambe bakore adequate deployment, bo bakutugambira manyo ya electric fencing ekyali very far. Banguhye bwangu ahabwokuba tujwahire, kokujwaha tujwahire abantu baitu bafiire. 2 millioni zibatuha ezo za harufu titukyazenda, tukwenda obwomezi bw'abantu baitu. Nkimanyire gavumenti kuruga kara na kara response ebaire ngu tugenda kufensinga, kuteekwa electric fence, baitu etwaire bwire buraire muno. Enganzi y'eihanga Robinah Nabbanja obu abaire ari omuri Buliisa aragiire Fred Kiiza ori mukuru w'ab'okurinda enyamaishwa okutaho oruzitiro rw'amashanyarazi omu bwire bw'emyezi 3. According to the Member of Parliament, the electric fence that we are erecting will take a lot of time. And yet you told me 3 months from. I told Uganda 3 months. Right, Honorable, within 3 months, we shall have Emyezi 3 eyo constructed the electric electric fence fence. ejja kuba ehoire. Bwetaahwe ni mungambira niona nyenyi muteka wa amaju nka anda. Basi. As UWA, we are deploying all the necessary forces in the areas that are prone to elephants. Nabbanja ahaireyo 1 million okuyamba omwana w'emyezi 2 ou nyina yaitsirwe enjojo, kandi abantu bataano nibo baitsirwe enjojo omu disiturikiti ya Buliisa okuruga omu kwezi kwa 10 omwaka ogwahwire. Gashakwa Niwagaba Ambrose Katoto.